aniu pamei na tike. Kumna kan sini Ravguangc, aniu tuang guay guay, aniu tuang paap guay tei ntau ti rui kuaklou na, mi tuang kaganv hei, aniu suaihiam kaina laatowmei kaganv, kabah thaymei khang, kabah kaimei khang, kathuk kaganv cha, laatow suaihiam kuaklou the. Ravguangc, aniu tuang panty, aniu tuang tu kaguayna nang khou tiipat the. Mi kaganv guay, nang sw swlou, nang khou pumtan neimei bam the. Ramh guay hei nang khou tiipat the. Lu swlou nimei, dinclou nimei, kinglou nimei, activities ta kaimei guay, Ravguangc, nang hym khang rui na thuanc kumei tuang kaganv, suaihiam kaina laatow na sw tho. Khrista, thuanc kumei tei tuang guay ni kan the, Ravguangc dai sw tiu. Amen. Amen. Mathiu la khang guay na. Meic guayna house, katuang katuang house tu thay mak khe mei ai, meic guayna patinglou tho. Jisu Khrista hei atuang Ravguangc e, twna thuanc ku nimei guay, patinglou tho. God is good. All the time. All the time. God is good. God is good. All the time. All the time. God is good. Sei hei, Ravguangc ta, Jisu Khrista ta, thuanc ku nimei guay hei. Next, 1 minute ta encourage. Ravguangc ta thuanc ku ni, sa za. Left side. Okay, very good. Kum thei, aniu Ravguangc ta thuanc ku ni, sa ni kum guayna, tu de. Kha ta ya na tu khe. Alright, Ravguangc ta thuanc ku ni. Very good. Tau ni salou rei ni tu hei. Hallelujah to the Lamb, Jisu Khrista ta. Thuanc kumei tuang thuanc e, mei tuang sa e. Cheng ni sw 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 bam le. Kaimei kummei first day ra, ni na kummei ni prayer sw. Peter mei, okay, thank you, thank you. Bible rui na sa e ni, Psalm 145. I will exalt you, my God, the King. I will praise your name forever and ever. Every day I will praise you and exalt your name forever and ever. Great is the Lord and most worthy of praise. His greatness no one can fathom. Twna sa e. Aniu rui sa huayney ni the, thuanc ni the, Ravguangc, Ravguangc hei. Chymei Ravguangc ni, ngammei Ravguangc ni, karam gay, katuang kadik ni, aniu rui sa pat ngam e. Kum sini, aniu rui thaymei lang tei, aniu rui ngammei lang tei, sa meic guayna kariuna thuanc ni the. Meic guayna nuhlouna. One more, one more. Mei lu hei, Hallelujah to the Lamb. Reymei tuang lu di the, arimei lu di the. Tiki, aniu tuang lungning na refresh na swna lu ra ni kum swna zauc khou. Hallelujah to the Lamb ni. Lord, I stand in the midst of a multitude of those from every tribe. Ravguangc ramlai kiu, aniu tuang paap hei daic gang bam sini katuang zauzian rui na daic hei de twmei. Aniu tuang paap hei aniu rui na daic tini kuaklou ngam lak khe ni twna aniu rui khatna daic hak kumna khat bam sini Ravguangc tuang zauzian rui, Ravguangc tuang zian rui na daic ran, daic ran, daic ran bam e twmei. Kumna mei tuang thuanc kumei liang zauc, mei tuang ramzian, mei tuang ramlai tei sa Ravguangc ta thuanc nang sw na khou. Praise the Lord, His mercy is more, stronger than darkness, new every morn. Our sins, they are many, His mercy is more. Yes. What love, what love we remember, the wrongs we have done. All nations, all knowing, He counts out their sum. Don't live to the sea without bottom nor shore. Our sins, our sins, they are many, His mercy is more. Praise the Lord, His mercy is more, stronger than darkness, new every morn. Our sins, they are many, His mercy is more. But patience prepares, we constantly hope. But God is so tender, He's calling us home. He welcomes the weakest, the highest of all. Our sins, they are many, His mercy is more. Praise the Lord, His mercy is more, stronger than darkness, new every morn. Our sins, they are many, His mercy is more. But riches of kindness He lavished on us. His love was the payment, His life was the cost. We stood with the debt we could never afford. Our sins, they are many. Our sins, they are many, His mercy is more. Praise the Lord, His mercy is more, stronger than darkness, new every morn. Our sins, they are many, His mercy is more. Praise the Lord, His mercy is more, stronger than darkness, new every morn. Our sins, they are many, His mercy is more. Our sins, they are many, His mercy is more. Our sins, our sins, they are many, His mercy is more. Our sins, they are many, His mercy is more. Aniu sangay tu cho, aniu paap gayna, paap gayna bam sini katuang zauzian, katuang zian mei gay e, sangay tu cho. The goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, Tau hei thu kumna, aniu tuang resource person rui na, kaganv tei guang laalou ni the, guayna, chuina katuang tuang off tungclou khou. Thank you. Tau hei sa kan. Microphone khou video nam block sa. Oh, wireless. New projector khou tha, purchase kai kani. Khou arrange zau, tei ni tei pak mai khat tu ni ko. Khou ki kai. Ngam ni mak tu ni. Ngam da. Hello, hello. Hei twna pui tei akai, kai twna pui the. Kuay thau rey makang khou kaina de, kaina de sa tina. Noney Bazar khou, ai, tabang khou Puimei tuang Bible translation swna ni. Puimei nunc tuang leader nunc kaina. Kamei ni athei nang tu khou tina bazar khou nangna kaniw ta riuna. Hei tu thau dai za. Kaina de lou tina. Now swan datmei timing nunc, Imphal khou swanna, kailuang khou swan mak kina. Khat US thang tan tan chammei nunc ni guang ni, mi kang ti thu sing thang foreigner guang nuh mak si. Khat tuang Manipur tuang restriction nai tina, Valley lung khou na bam nuna, hei nunc ni guang ni. Imphal khou swan khou na, swanna. Guang da ra, Puimei association tuang leader nunc tei sau riu khang kai de tina. Khat tuang reception khang ni. Gari khou rui pat da ra, tu kumei tia pat da ra twna, angak sui tina. Nei khat Bible checking khang ariu dat tiki. Za rui kaina de bampui de tia pat da ra ma niw thu angak hak tiki hei dina. Thiammei tina, kaina de na sa bam gay hak tuang ti da. Ganv tu ganv nai tei nam thinmei the. Maybe there will be another picture. Okay. Hei pu ganv nai hei, twins daihmei ganv nai ni. Manasseh red shirt, yellow shirt Ephraim. Kumlana thiammei twna pui tei, Bethany mei pui ki the, thiam bam kan tina the. So this would be the latest picture ni, khou simei ta. Kum the, this is my family. So they are praying for us. Huayney bam the, kumlana Ravguangc tuang suaihiam tiilou kan the, twna lung gay the. Ringh bam ni. Ringh bam, what is it? Define sw thai pun da. Kum bo. Ai thay de, tiki sapat kan thaymei ni. Kummei nai bo. Ringh bam samei tabui thu sa zauc sa ta. Rang, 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 rang sa ngam pun da. Thay thu thay ra ra kummei ki, sa pat khang thaymei ni, kum tan the, kum tan the. That's okay. Church member nunc ta blame sw mak khe. Akaliammei chammei nunc rui sa suilou, than thik thiaklou thay ta mak the ni, kum khou rui de. So maybe sei tuang class luai kai pw khou, than thiak thiakna sa thay mak sina, sa thu sa thay ra ra mak the ni, thay ra ra mak the. Mthina, working definition, kaba, ringh bam samei tabui cho tu thei, components guay, phrase guay hei thukmei the. Paap zaeng rui theina bammei khang, Jisu tuang ringhmei tiilou datna, thei bammeipu ta tei tiringlou datmei ta ringh bam sa the. Ni, paap zaeng the, paap ki rui kum tina, swluailou tina the, paap zaeng thei bam tuang the, Jisu rui katuang ringhmei panty tiilou dat lian tina, kala paap zaeng thei bammeipu tei ring dat bammei ta ringh bam sa tuang the. Ni, i cham chammei definition the sa ra kho. Heiku nai tha. Niw ringh bammei ta. Okay. Ringh bam de. Jisu khou lwmmei paan rui zauzian zaeng khou rui sana aniu ta tiringlou tuang the, lwmmei paan rui the samei hei, aniu sa ra ram la thina. Jisu khou lwmlou the na samei guay banzay thau tho, ringhmei nai the, ringh bam nai the samei guay banzay thau tho, tu the banzay thau gay pun the ni, gay, banzay thau gay pun the, nai ni na gay the twmei lwm e. Kummei tiki, aniu khou kungmei ha. Ta tu ringh bam tabui cho ti define sw thaymei kumna. Jisu khou lwm the samei tabui kum, tabui tei sa tuang dai. Hei nina define sw than the thiaklou makmei puat khat the. Ai Jisu ta lwm the sa bammei, what exactly is this? Kumna sa khang tei ha. Nang Jisu ta lwm the sa khou, tabui ta tei sa tuang cho, nang lwm e sa bammei kabak kiu sa zauc sa tha. Kum sa pun tha. Ringh bam lam khou Jisu ta, ai lwm bi zaeng rui ringhmei laa tow the, ringcsuangmei panty ringh bam nai the sa bam khou. Sa zauc tho, explain sw zauc tho sa tha. Definition khou sam kumna, ai paapmei the sam tina ni, paap zaeng rui thei bam tuang the, Jisu khou lwmlou tina, kamei rui ata tiringlou dat the sam tina. Aniu tuang part lwmlou tina tuang samei tuang tu, hei di the. I cham cham, lwmlou tina tuang samei hei tabui ta tei sa tuang cho twmei hei, sa khang thay mak tuang, define sw ngam mak tuang. Nang Jisu ta lwmlou the sa bammei kabak kiu sa zauc. Jisu, aniu thay gay khang, aniu lwm bammei zat ai raclou puni, nang khat pu ni, tingkum ruhna padeih the tu e. Kazanc Christian san tu the, kapui kapu Christian di tina, Christian mei zanc thuaklou tina. Christian san samna hei, tingkum ruhna padeih, tingkum ruhna kathumh bam gay tei corona ruhna kapey thei tina. Kapey hei, ravchap tat chui hakna bammeipui, ravkai ku lingna, Bible pa lingna, huayney alingna bammeipui corona rui thei the. Funeral the, pastor ruina, pastor ruina, meic pey hei thu thei mak ge, tingkauh ta kan tuang de, Jisu khou lwmlou pi zaeng rui. Kamei thu tingkauh thangc kathiu lala si ding cho, corona ganv khou thu, meic ngang su ding cho, lungs kabiu di tina. Heikum bammei zat guay khat se feel sw dat mak khe, taw thu enjoy swna, ryanramei thay dat mak nga neihlana, nruai kumna samna na bam tuang the, ringhmei thingbang lim khou tei bam tuang the, pastor rui funeral nungc sa tina. Christian san thu kingzui hak bam za the. Bu nei guang dat the, bu thumh guang dat the twbi ganv khou hei, zingbangc chaeng hei kamei kapey tei ningtow thau za tina. Zipri mu the, apey thu tingkauh thangc nungaina bam e tu e. Ai ni corona now da nang e tui the, thei da re tui the, tingkauh tat pun dai. Apey daeng thu bam pun dai. Apey daeng thangc tingkauh tat re tui the, akumh pi zaeng tat khang, tabui sw tina tat tuang, tat khang. Hei nungc tei pastor ruina, kamei thu kum tina, kum tina, kum tina, tingkauh ta punimei lam thu sa mak khe ki, kamei thu Christian sw chuyna, khat pi zaeng khou tingkauh ta pun the ram thena ra ram tho. Zip makna mei kadak daeng, kadak daengna zip ngam mak khe. Kapui le kapu kanei zip bammei lang khou zip chung twn ni, kakhang guangna chau thina. Kapui le kapu thau the. Kumna tha Christian san bung. Ai zip nuh mak khe pey tei ni towna. Kapui le kapu hei concern sw tina. Teenage boy, 14 years, kapey tei ningtowna zip nuh mak bammei thu. Gut thu, gut thu bung kakau gut the. Akumna nang pey ta ningtow pui zaeng khou rui zip nuh mak tuang cho. Apey thu tingkauh ta kan the tu dai. Corona hei luai mak hei. Corona ai ni now dana thei di thu ai ni tingkauh ta pun dai. Kapui le kapu thu, Praise the Lord, ringhbam pary ra khang sa the hei tina ni. Kumna khou thu kapui le kapu rui dungc kei thu, tii dungc keilouna ra thina. Jisu khou lwmlou ni the. Nang pey tingkauh ta kanmei thu Jisu khou lwmlou tina tingkauh ta tuang the, nang ni Jisu khou lwmlou ni the. Kumna lwm khang. Same question sei than bammei ha, akumna lwm khang. Kapui le kapu rui explain sw tina. Jisu hei nang phaan theiclou tuang the, nang thu paapmei the, paapmei tina mei kuam ta pun the. Tiki Jisu nang phaan theiclou mak khou tei nang lwmmei tui the. Nang ring pun the. Jisu hei Ravguangc na the, kamei tingkauh thangc rui guang tuang the, kamei nang phaan theiclou the, paapmei phaan theiclou the, nang lwmmei tui tei tingkauh ta pun the. Thei tuang the. Hei lwm ni the. Christian san tu Sunday school khou rui hei guay thu chu guang tuang di tina. Ni, hei guay thu nuh the, lwm the. Dungc kei thu kapui le kapu rui baanv sung na kalumlou thina. Neihla liu, tau thu guangna zip zu ta kan thina si. Thuan thau ra. Karamhmei Pastor Christopher ta sau riu thina. Hello, Pastor Christopher. Alau ndaihmei zanc kaw pa za thina kaniw tho. Yes, yes, Christianson, how are you? I'm fine, thank you. How are you? Mei la sa tiki, nui nimei pri ning param ma. Niw, how are you? Pri thay da. Manasseh kanei Ephraim rui raclou pri e. Delhi khou bus tuang ta ra. America pu kanei, Ruang pu kanei hei ding dana ni. Bus khou tuang ta bam zai da. Hu khou gari khat sam para tun tu bus driver rui brake ni ra. Sit tu kai tum tu thei khou ding bammeipu. English pu hoi, America pu hoi, Ruang pu hou kaina how rap tip za hen si. Ruang pu rui, how are you? Lau tiki, America pu kiu, I'm fine, thank you. How are you? Sa tuang kong the ti ni. How are you? Oh, I'm fine, thank you. Auto Christopher kanei, Christianson sau riu rap, Hi, Christopher. Pastor Christopher tu rap tum tho. Hi, Christianson, how are you? I'm fine, thank you. Kanei tei tina. Auto Christianson rui na, I want to be baptized. Ata baptize rou tho. Ai Jisu khou lwmlou the. Tu za hei si. Very good. Can you come to my office tomorrow? Thuan guang thu tu ni. Office khou guang rap kanei dungc kaina counseling sw tina. Pastor rui na Christianson ta kiu, nang baptize swn the bam thu kum pi tuang nai thina tha. Ai Jisu khou lwmlou the, ai ringcsuangmei panty laa tow the, ata baptize sw tho. Oh, very good. Nang Jisu khou lwmlou the bam kiu, ravzau tho, tu tina. Nang funeral pi nungc tei apey thu theihmei tingkauh ta kan the, nungai bam the, sa the. Tiki dawla nei zingbangc, kadaw nei zingbangc tei thu ai zip nuh makna kakhan thangc the. Kalam thu ai thei di thu ai thu tingkauh ta puni ta twmei thay mak pi zaeng khou rui na. Kum tina apui le apu khou than the. Kum tiki apui le apu rui Jisu khou lwmlou tho. Kummei ti nang tingkauh ta pun the twna sa tina. Ai lwmlou the, apui le apu rui baanv sungclouna khou kalumlou the. Kum tina ata baptize lou tho. Lwmloulou tei thu baptize sw khang themei thu pastor rui ra bam tim tho. Christopher, pastor tu rui, very good, Christianson, kummei di tho, nang Jisu khou kumlou, lwmlou the twna samei kaba kiu, tabui chu sa zau tho, tei ni, ai paapmei the, Jisu Ravguangc na, tingkauh thangc rui kaina, aphaan thei lilou the, kum tina ai ta khou lwm pi zaeng khou rui, ringcsuangmei panty laa pun the, laa tow the, ringhbam nai the, tu sa tina. Pastor rui na, very good, very good. Ai question saek than puni, tini. Jisu hei tingkauh thangc rui kaimei Ravguangc Nac Pou e samei nang lwm the gay the. Nang paapmei e samei ni nang lwm the gay the. Jisu theiclou e samei ni nang lwm the gay the. Kummei ti thu, Seitaan ni nang paapmei e samei lwm dai. Ai paapmei e samei Seitaan ni lwm de. Seitaan kamei kahak ni kamei paapmei e samei lwm dai. Lwm de. Jisu hei Ravguangc nac e samei hei, Ravguangc e samei hei, Seitaan lwm ni lwm ma? Seitaan lwm de. Jisu theiclou e samei Seitaan lwm ni lwm ma? Lwm de. Nang lwmmei guay Seitaan ni lwm the. Ni thu nang mi guay hei lwm pui zaeng khou rui nang tingkauh ta ri tei, Seitaan ni tingkauh ta pun dai. The same belief that you have, Seitaan ni lwm thina, tingkauh ta pun dai the. Christian san rui na, no, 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 Seitaan thu tingkauh ta nuh e, hei tina. What is the difference then? Kum zaeng khou rui, same thing, nang lwmmei kahak Seitaan ni lwm ti, nang thu tingkauh ta ni tu, Seitaan tingkauh ta nuhmei tu, tabui zaeng khou rui tha. Hei tina ni, difference nai tina khwang ina, nkhat rui lwm cham sin, nkhat tingkauh ta, nkhat tingkauh ta mak bammei thu. Ringh bam khang lwm tho sa bammei pri tuang. Hei, Seitaan ram lwm le aniu ram lwm kakhou khenamei define sw chuilou mak khou ra, aniu lwm the tingkauh ta puni na lwm bammei explain sw ngam mak tuang thina, sa pat thay mak tuang thina. Aniu ram lwm hei Seitaan ram lwm chaeng khou bam khang sw tuang thina sini. Sei tuang class matak khat khou hei, heikumhmei kalam khat kanei hei ran than khang karam puni. Kummei tiki, hei tikai mak khou ringh bam twna samei hei, what is it? Aniu kaluai dana, paap zaeng rui theina bammei khang Jisu tuang ringh bam, o ringhmei tiilou dana, kata tei paapmeipu ta tei tiringcthaulou datmei ta tei ringh bam sa tuang the ni. Okay. Painful, dreadful truth. Chum thu chum tuang ni, chulou pakhou, hei ti kam khang ping khang naimei hei, how da, hilou bammei how di ni. What do you think? Bible theilayna, you were born dead. Puan pat tu ringcna puan pat liak the ni, theina puan pat ri ri thu, chaphuk khang na thina. Ringcna puan patna ringcna dai bam tuang the kaliammei. Physically, kummei tiki, Bible theilayna, we were born dead. Puan patlou rap pui nungc tw ruina tarou tang khang khwan bam pui nunc dina kaliammei ha. Every day we are dying in a sense. Tingmik pumei aniu theihmei biak thang na khe, na khe na tarou kailou khang ta bam tuang dina. Physically, tingmik pum thei kai bammei na hamh makna, theihmei biak thang guang ana khit khit bammei na hamh makna, bumaeng khou ni aniu theina puan thina. Kalumlu 51 verse 5. Puan pat mak khou rui sina, apui bunglungc thang bu sow thau rey khou tw rui sina, ai hei theihmei dina. Last week khou gut makmei hu ta, Nepalimei pastor kai khat ruina Silchar khou nap kau kina nap tu tat tuang. Kana gaanv pu ganv khat, kakai testimony share swna, thayna diang siak siakmei doctor, ai ni thayna diang siak siak bammei doctor. Heipui ruina, heina tikiu phungc thau rey rap twbi ganv kha, up to 3 months zauc lana, meic uai twmei, kabu sow mak ge sa tuang, pulse mak ge sa tuang. Kum tina abort sw kan tho. Bunglungc khou theilouna, mei conceive swloumei fetus si kasilouna rumlouna bam khang suang nurse nunc kaba thay the. Laganv kanmei gay the twna doctor rui sa tuang. Kapui ruina, let me pray for at least one more week. After that, I will come. Doctor rui tu one more week khwan dana khe. It can be fatal even for you. Nang khang se kabiu nuh e, twna. Ki, heipui ruina, sadat sadatna hapta khat huayney kei the. Ultrasound zauclou dro twna. Zauc ta tiki bu sow bam khwan ti tu. Doctor hei surprise sw tina. Christianmei de surprise sw the. Puan patlouna gay simei na swna sei thu, class 5 khou bam tina hei na. Pui bunglungc khou nai thau rap khou rui bu sow thau tuang the. Kaliammei ha. Ringc pat tuang tina. Ni. Kummei tiki, Psalm 51 verse 5, I was conceived in my mother's womb in sin. I was born in sin. Paap khou pualou the, paap tuang taanv phi thu thei ti tina. Biblically, we were born death. Hei the, pera ha. Kummei tiki, mei luan khou kiu, theihmei sa bammei tabui cho. Doctor rui na thei thena death certificate tii pun thina. What do you mean by that? Doctor, patient khat rui thei the twna declare sw nimei kum pa khou sa tuang tha. Pulse bu sau ta ni ti thei the sa pun tha. Brain function sw tang ni, ta ni ti thei the sa pun tha. Medical definition of death ni, physical organs including the brain hei function sw dat mak khe tw thei, thei the na death certificate tii pun thina. Kaliam tum thiu la la tan de thei the, thei the ni. Nthaek kai ka the, luai ka the tw di thei the. Theimei hei mak kan tina thei the sa tuang tha. Thei the twmei la hei king si hei na, heipu tei mak kan the, ta the aniu thu ni. Tamenglong bia the heipu tei thu mak kan the. Ni kum di ni. To be no more. Exist sw dat mak khe tw sa tuang tha. I don't know. I don't know. Kummei tiki, biblically, theimei thu, tabui ta tei sa tuang cho tw ti, separation, dammei ta sa tuang de, biblical term khou. Nai taanv the, mut the na hamh e. Aniu hei, pui bung lungc khou rui bu tei sau thau kan rap tw tha, bumaeng kazauh the, bumaeng tei nai kan the tw tha, mei bumaeng tu nai taanv dam mak khe na. Swluai ganv khou na, meipu tei tei, swnuh makpui lat the, dawluai bam tini, kabumaeng ringc tat the. Ai hei theipui nungc coffin khou nzilou bam khou, all of my parts will still be there ni. Kummei tiki, ringhmei puat tei thu, core being tei thu tak kan thina, mak khe na, bam mak khe na. Mei mbaanv pum le, bumaeng kanei tei ntam kan pi zaeng khou rui na, thei the tw sa tuang e na. Nai taanv the na hamh e na. Mei pum hei ntaw taw ni nai bam di he, tarou khou phuplou tan rum ta kan puni. Kummei tiki, kabumaeng kata tiringc bammei core being tei thu, nai taanv dam mak khe na si. Ringc bam thina. Hei zaeng khou rui na, ai han dat kani the tw khang ni nuh dat mak khe. Nthaek kani the tw khang ni nuh dat mak khe. Nsei rui tuang hei cha mak khe, meipui rui bung lung guang gut dat lana, puanc kaluai dat zauc khou tini nuh dat mak khe na ni. Nicodim pri kum tuang the, nuh dat mak khe. Hei zaeng khou rui na, life once started is meant forever. Tingkai tip za the. Nai thaek ta nuh mak khe kaliammei ha. Meic kuang khou tingsaengzaeng ringh khang ni, tingkauh thangc tingsaengzaeng ringh khang ni. Hei ti problem hei dui. Theina puanc guang tei twn sa bammei kapa hei, kathiu lala makna guang e sa tu rammei na. Separated from God, Ravguangc le, aniu kakuai ntamna, aniu puanc guang tuang de sa bila. Kalam thu biblically theimei samei, nai taanvmei tei sa tuang thini si. Ntammei tei sa tuang ni na. Physical body khou rui na aniu bumaeng hei takan the, mei zaeng khou rui thei the sa tuang the. Ravguangc bumaeng tuang kaipouc khou rui na aniu bumaeng hei ntamna bam e, sam zaeng khou rui bumaeng thei the sa tuang ni na. Kathiu lala dam mak khe, kabu sau dam mak khe na hamhmei na ni. Basically, theimei samei ntammei tei sa tuang de. Heikum tibi zaeng khou rui na, what does it profit a man? Mbaanv kapwm hei kakhang la sina. Mbaanv kapwm kakhang lamei hei ranv hak pila di de. Mukesh Ambani, India khou lungc gay liang bam di ha. Kakhang sung lungc gaymei nai tha. Advani lungc gaymei bam dat tuang tram ni. Ki State Bank le kanu guay hei bankrupt sw ngam kai ram ni. Mukesh Ambani kandih third richest man kum da. Thei dam kha. Kum bam khou tuang thini kanungc ti thu. Lungc gay liangmeipu hei Bill Gates hei bam tuang thina kanungc ti thu. Second kai dap ti nakmei ha. Amazon.com, Amazon.in ni. Hei tuang owner kazanc ai mu da kana. Ni thay khou ma. Ya. O. Ai, chu siang da mak khe. Oh, kum kan di thu, ni Bezos something. Hei pu tei lungc gay liang de thina. How much does he have? Nainital katuang dai. Katuang hamh makmei sin di lungc gay liangmei pu sina. Katuang hamh makmei sin di he. India hei katuang hamh e. Ni, katuang samei puat hei, the whole world khou just a slice of it lungc gay liangmei pu kiu sini na. Kum tuang de, tiki khou sa bammei pu thu, kandih kapwm hei katuang swmei pu di na. Heikummei pu kiu sini na, kabumaengc tei maan kan ni thei, tabui gaeng tuang nai na cho. Kumlana, Matthew khou pai tui tha. Kabumaengc phaan lin khang, nkhiak khang, kaman khang, tabui tii nuh nina cho. The whole world hei aniu bumaengc man khang the twna tii tii sina, biu mak ge na. Taw sa bammei Ravguangc khou rui ntamvna theina puanc guang e sa bammei bumaengc ha. Costlier, more valuable than the whole world. Mei kandih khou chauphuk bil bammei, kacha, kaphut, diamond, petroleum, adu, ada, resource kaguay khang suang sini na. Aniu gaanv khatna pu tuang bumaengc rui na, kung hian nina. Mei bumaengc kiu Poubauhmei kakaipouc khou rui ntamvna puanc guang tuang, aniu tuang bumaengc ha. Hei the problem ha. Mei tei tei the, ringh bam khou, aniu rui na guloumei, laatowmei lat sa bam ha. Bumaengc le, hakchaeng pum ntammei tui ti, hakchaeng pum thei the. Bumaengc le, Ravguangc kanei ntammei tui thei, bumaengc thei the twna sa the. Bumaengc theina puanc guangmei sin the, kaliammei hei. We were all born deaf spiritually. Ni, hei ti the problem dai ha. Ravguangc khou rui aniu ntamvna puanc guang pui zaeng khou rui na physically ni thei guang lana thei pun the, mbaanv kapwm khou simei pat bammei guay, mi khou tei rui root cause swna pat tuang the. Aniu puanc guanglou rapna ring ta rap nimei hei thu, just to be alive samei hei thu, aniu bumaengc hei thu thei dat nuh mak pui zaeng khou rui na, takhan pun the, reverse sw dat nuh mak khe, tin thak dat nuh mak khe. Tiki Ravguangc khou rui nang tam suang bam ni ni, Ravguangc daeng khou guang dat ni ni samei thu, you have the choice ni. Puanc guangloumei panty hei tingsaengzaeng ring tat pun the, tiki tingkauh khou ring khou ni, mei kuang khou ring khou ni samei thu choice nai na. Saeng kanei nai e, which way you want to go? Hei hei, kapa nuh e, sa pi lang. Kapa nimei hei, aniu mbaanv panty ring bammei ta khou kapalou ni tuang. Mi mbaanv panty hei tuan ri kan tei, chance mak khe. Petra kaeng rui, give me one more chance ni. Twmei ki, the Ravguangc rui sa e, no more second chances. Second chance nai dat mak khe. Lungcgaymeipu le Lazarus pary tei aniu rav bam tei thay pan thi khe. Kum kandi thu, we were born death. Theina puanc guang the, but good news thu, you can be born again. Ringcsuangmei panty laa khang, bumaengc khou puanc than dat nuh e ni. Hei lam hei aniu sei kathai kei nimei the. You can be saved. Kalou dat nuh de, gulou dat nuh de, you can be born again. Taw sa bammei lat bam hei, aniu khang ringh bam samei tabui zaeng khou rui kage nai tuang cho samei lat bam the de. Theina puanc guang tei khou rui thina. Second question na kaliammei than nimei hei, because you were born dead, ringh bam kage nai tuang the. Theina ring puanc guang timei thu ni, ringh bam kage nai tuang the. Next question, tiki, why were we born dead? Kumna thei, tabui zaeng khou rui aniu ta theina puanc pat guang tuang swna, puanc guanglou tuang swna. Why was I dead spiritually when I was born, or from the time I was born? Ni, next level question the. Ata theina puanc guang e twna sa the. Okay, tiki tabui zaeng khou rui ai theina puanc guang tuang, ata theina puanc patlou tuang. Problem, paap hei thina. Because of sin ni. Next question ni than dat puni de. Ata theina puanc guanglou the, tabui zaeng khou rui theina puanc guanglou cho, paap rui the. Tiki, ata theina puanc guanglou bammei kiu paap khou rui tabui swlou tina tha. What did sin do so that I would be born dead? Ni, Ata theina puan guanglou kandiu khang paap rui tabui swlou tina swna. What had sin done to us? More than you can imagine. Ni, sarin piram si, sina swlou tuang the. Mei khang suang si hian da nimei puan hei dam mak khe. Kum tina, paap ram gay mak lam khou hei ganvsaekc aniu zauc ra ra rey puni. Mi zauc bu kan khou we will also understand why we are the way we are. Ni. What has sin done to me? Aniu ranv rana than nimei question the. Kalam kathumh paap lam khou hap ta khang, paap rui ata tabui sw tina cho, swlou tina cho twmei thay khang. Eve le Adam kanei rui taanvmei paap, original sin twna sa the, kabangbi khou. Maanseina khou nai thau reymei paap, Seitaan khou nai bam rey kamei ti thu zaeng a sa bam dat ru khou tiki. Maanseina khou nai thau reymei paap hei Eve le Adam kanei tingthay tu maanlou khou tura. Tu maanna ram e, tu nina tu tin de. Ni, tu ni tu tin de. Paap confess sw mak kang khou maan the twna sa tanna. Maan tuangmei sw nina sw tin de. Laling sai tha. Tei tingthay di tulou khou rui na, Eve le Adam kanei khou paap kailou the. Kanei khou na hamh makna, kanei khou rui lungc kei nimei guayna, including akaliammei khou phauh mi hei kai tang thina. Mi paap zaeng tw rui na theihmei guang the, kum ti pi zaeng khou rui thei bam tuang the kaliammei ha. Mi paap zaeng khou tw rui na, Ravguangc le Bumaengh kakhou ntammei tini nai kahouh katuang the. Ni, number one the. Adam tuang paap kaki kata nunc khou kailoumei. Rome chapter 5 tuang verse 12 ai palou puni de. Mi zaeng khou rui na, ganv khat pu zaeng khou rui na, mbaanv kapwm khou paap guangloumei tei kumcna, ganv khat pu paap taloupui zaeng khou rui na theihmei ni meic guayna khou guang the. Akhou Adam tuang paap kai tanglou e samei tuang proof tabui thangc nai bo. Ai ni thei bammei ha. Thei punina bammei ha. Thei pingna bammei ha. Ni. Theihmei twmei meic kathuicna khou kai tang bam hei, mei paap tei meic kathuicna khou kai tang tina tina. Hei tuang proof tei mi ti the. Kalam kiu thu Ravguangc tuang mikzuat khou Adam paap sw khou tei meic guayna ata puanc guanglou mak khou rui na, ai rui nganvna lay taanv kazauh bammei khang kumcna chak ta kan the. Ni, I was and I am held accountable for the sin that my great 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 great, ni, grandpa Adam rui taloumei paap thu, grandma Eve rui taloumei paap thu, hei zaeng khou tw rui aniu khou kai tanglou tuang the. Kaneimei khou, mi tuang paap zaeng khou khou rui na, mi khou tw rui thau kanmei khou tw rui na, akhou hei paap nature, paap tuang lulung nai the. Nei khatnungc Sunday khou rui kai kumei nai gay de, ku makmei ni ganv khat ganv nei nai khwang the ni. Nei khatnungc ti ai salou ku tuang e, blood si blood. Chu di ni, blood si blood. Akaliam hei twna gay hak, ganv gay hakna ruan ta bam tuang the. Ai ti the ti ni. Bam tuang e tiki, we are not pure human being anymore. Ata puanc guangloumei tu. Ravguangc rui na, Eve le Adam kanei ta, tabui khou rui siam tuang a? Eve le Adam kanei ta siammei ha. Eve tw rui na, meic rav but khou rui ni. Adam ta thu, meic rav butmei tin zaengna sa ra ta khou de. Tiki, taniang khou rui. Taniang khou rui sa e. Bible pa suimei ho. English Bible simei nai di ni. Mud, ramei ti earth, ramei ti clay hamhmei dui. Dust. Kai gay ti katungmei dui. Dust. Eve le Adam kanei ta kasiamhlouna Ravguangc tuang thila bun gulou tiki ring thina. Adam ha. Ni. Akaliammei ta. Puanc guang tamei Ravguangc tuang ringhmei thiu bun gulou twna Adam hei ringna guang the tiki. Akaliammei Bumaengh khou Ravguangc khou rui ntamna puanc guangmei tuang panty tuang lulung tu. Aniu khou Adam khou rui kaimei tuang nsuk kai timei thu. Katuang paap tuang nature. Kamei tingthay tulou khou gut kamei tuang nature tu. Ravguangc khou rui gutmei nature Adam khou than thiak thiakna paap saruk khat si makna bammei tu. Adam rui tingthay tulou khou rui phuam tina taw thu, mix di tina. Cocktail di tina. Ni, cocktail sana da. Mix di the kalim hei paap kazauhna puan guang tina nthan mak khit si, pure human ram tina. God is in the process of making us to become pure human being. Ni, nthan thiak thiakmei paap kazauh makmei maansei sw pat dat khang aniu panty khou rui paap tu e. Twla nai, aniu tuang madam rui sa mak kumna, jaundice naw na nzinmei saruk guay tei, rang khat rui na, technician khat rui na ntim ganv khang tim bam ti kumna paap tuang saruk guay aniu khou rui tim ganv khang, Ravguangc rui na aniu ta ravzauh thau dat tuang tina, treatment tii gu dat khang tina, Christian panty khou character khou Ravguangc lun lui khit lui khit khang, twna aniu sw bammei panty hei. Paap tuang lulung hei aniu khou gut the. Paap tuang lulung aniu khou naimei twn samei tabui cho tu thei, paap taanc nuhmei capacity naimei. Number one ni, kumlana paap taanc nuhmei tuang capacity naimei na ram nga, taanc ni tuang. Paap taanc khang hei kahaw tuang. Paap taanc ni ti nungai kum tuang. Mei tuang puat hei aniu khou nai tina. Gaymei sw ti, nungai mak ge ta, tu tuang ni. Ram makmei sw ti nungai tuang. Khui twn ta. Twna praise and worship swna, za rui na, God is good. Sa daw zau de, God is good. Kumna kau ndang bammei thu kau gay changmei na. Tiki, rang khat tuang restaurant kha khou, gulouna, music ting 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 louna kalam bam thu kalam bam gay hak tuang ni. Zingbangc kalam thang si kalam nu rina thang di tho. Ki khui twn thu 40 minutes praise and worship khou lu swa lana ba hiumei si hu, hiu liau thiau thiau thau tuang ni. Why is the difference? Tabui sw pi zaeng khou rui gaymei swmei khou disinterested akai liammei kaganv gay thang. Hou rui na gaypui tuang taanv taanv khang e ti extra effort gulana taanv mak ge thei nuh mak tu bammei hei. Thang biak thang tak khou tu ti ilay lay tina kala sa kumna. Kahui kara ti takan tuang di tina. Siu tuang, nungai e ta ning tuang, kahaw tuang, lani tuang, tari tuang. Puipu rui rammei tei za nunc rui sw riu tei tu sa tei si nang kamna tiap ta khang karam dina. Ni, thang biak thu guang o, guang o tu kaw bam tei si guang mu tuang. Hei kum tina tu ti, aniu khou hei paap tuang nature, simei taanc nimei tuang swn, taanv khang capacity naimei, taanc nuhmei, taanc nuhmei nang na taanc nimei, kahawmei, lanimei, paap tuang lulung hei, swn hei, mi aniu khou nai tin tina. Sin nature. Problem dai di the, mei rui. Ringhbam pari ra, kaganv mak bam puni thaymei tiki ni. Aram khou pum thang, youth nunc tuang Jubilee program khou, khwang nai ta guay hei interaction kum ram kum twna discuss lou twna sana, Christian tuang lungchun, the mind of Christian, twmei lam khou kathaylou na. Kathayna raloumei YouTube khou tina nai tuang e, kingtowmei nai tuang ni. Mei taw sa bammei tuang sin nature, paap tuang nature, paap taanc nuhmei, taanc khang kahawmei, kumlana taanc mak ge tei bam thay makmei, bam nuh makmei sin chwn. Next level di thi de, thi de. Paap taanc nuh bammei khou tei taanc khang kahaw bammei tei, aniu rui na kahawmei tei fit swna titu bam di tei. Kai sina nai thu, weight thi tina gay pat thu. Tu gay bam di ti tei pat puni e. Overweight sw puni, tu gay bam di ti ni. Appetite gay bam sa, gaymei san tei, appetite nai san tei thi gu bam ra thu, dai pat puni ni ci. Paap taanc nina bammei tuang appetite tei fit swna tituna bam di tei. Niau thu, taanc mak ge tei bam thay mak thau puni thina. Bam nuh mak thau puni thina. Hei tuang level kai pan the. Tiki mi hei tabui sw bo, tiki mi sin nature hei rui. Aniu maansei na hei, physical body nai the, cognitive, baihbaihmei ta sa makna. Cognitive kakhanmei saruk naimei pi khou saruk khat nai the, kumlana heart khou affection sw, affectionate swmei tuang, psychologist nunc rui na kathay ru ti meic pum the, cognition the, kumlana affection the. Kahawmei, emotion naimei pu ha. Heikumna bammei khou hei, paap tuang lulung hei, sin nature rui na, affection, emotion, kahawmei, tarimei tuang side hei kabangbi khou thauna control sw rap the che. Heikum ti bi zaeng khou ruina, aniu pi ruina, mei hei gay mak ge, ta ni tei si puni twmei thay sinina, khou tw ni kahawmei naimei tw ruina, ngam rap tina, aniu taanc rap rap tina. Zauczangmei khat si nai khou lak ge, mi zaeng rui sa pan thi de. Zauczang e tui tei cancer pat nuh e twmei thay de. Khaini tui tei cancer pat nuh e twmei thay de. Thaymei na hamhna, cancer pat kahaw bam ti sinina. Sw bam tuang the. Nang kha kai khou, karapou, lungs cancer nauna kathiu lala dat si hak pumei karapou khat nai thina. Ravguangc rui nzianlou ti seikum tingkum ringkhum bam kandi tho, ring ni ringsaeng bam kandi tiki, than tiki seikum ringsuang plak khe. Kalualuan ti kataw kana guay ti kakai khou kaguang bam tuang the. Thei kai pun the ti ni. Lungs cancer nai sa twna. Kiu. Katuang biri charuk zang sui haklou lan cho tiki hei khou tu non stop sw bam tuang the sa tu. Chain smoker khat thina. Katuang thak mak bammei the, khat mut kai ra tu khat sw ta ra, khat mut kai the khat sw ta ra. Kum bammei pou thina. Cancer nauna taw thei ni kumna bam ku ni. Ngam makna bammei ta khou thu, mbaanv thay makna kataw kana khou rui laengdaeng khou guang lana tat chang kai bung ni the, kabaanv tiang kapit lana ni. Kabu sau di hei, kumbo rambo twna, kapmei nai ramh nai bam sang khou thu sw mak khe ki. Nzut nzanglouna, tabui swlouna, kathiu la tii la dat khang karam lana, oxygen palouna ramh mak ta. Tinam phaengmei pat ra tha. Kabaanv zung pat ra. Tiaplou ta ru khang tini. Taw phau kum bam di sa tuang. Kalam kiu thu aniu tuang desire, kahawmei tuang component of our being tei ruina, meicpi khou si e gay e twmei tuang simei gaymei thaymei capacity tei capture sw thina si. Kum ti bi zaeng khou rui si e twmei thayna thayna aniu sw dat bam tuang the. Nai sw bammei hei, kairam rui howlou ti tu, meic zak dai meic zak ni bi puat hei de tu e kini. Sw dat tiang. Taanv dat tiang, tat dat tiang. Sin nature hei ruina, aniu tuang pumc lungc khou ha, maansei akhat swmei tuang lungc khou e, thuk liangmei puat hei control sw ta kan thina. Sitaw kan tuang, sa chu Gen Z ni, kaliammei tuang generation tuang catchword khat nai de. Authentic. Authentic tw samei kaba hei, kalungning khou kahaw howmei kakhan khatmei ti taanv rap, taanv rap, taanv rap ramna sw tat bammei, artificial sw makmei, nsa rui khou na ni, nui ni ti nui rap, kap ni ti kap rap, kap ni kham di ki nui pi khe sw tat bammei ram makmei ni, authentic swmei twna sa tuang. Kumlana, I love the man who follows his heart tw sa tuang ni, twna guay rui. Kalungning khou ningmei thei layna, kalungning khou tui ti rung khat ti si, lamei tuang desire naimei thei layna ta rap rap bammei maansei hei, authentic swmei maansei nunc the twna sa tuang. Ki the fact is, mei akaliammei tuang affection, aniu tuang desire, kahawmei tuang saruk tei ha, simeipu rui control sw timei thu, most of our desires will be for evil. Gaymei khang, asei tei kum ti tu gay ni tuang nai tiki, kum tiki, kum tiki twna how pun de tiki, mi ti taanv khang aniu khou will power mak kina si. Kalam kiu thu kala dawmei, simei tuang sin nature tw ruina, aniu tuang desire ti hei, hei di kam khang control sw lana, aniu tuang will power ti zay suan keylou thina. Si e twmei thayna taanc kana guang e tei compromise sw khang aniu tuang buak tei ha, aniu tuang pi tei ha, excuse kasiam kadu khang, thangmei kahawmei tw ruina aniu pi tei sw lana, simei tu taanc thu taanc thi sw di ki tu excuse sw ta nuh khang pi hei sinsw ta lana, ram khat khat ti blame swlou bi bam ni ram ni phu thau dat puni na, kum rap tuang the. Sin nature samei aniu ta kumna capture sw the. Kamei, mei kanei, aniu ti paap khou puanc guanglou, paap tuang nature, paap taanc nuhmei, taanc nimei, taanc mak kati bam thay bammei tuang nature tei aniu khou nai timei tho. Aniu hei paap thau taanc thina, saram the, tabui sw the, kumna aniu mi za hei taanc the. Thank you. Mi zaeng khou ruina, Bible ruina tabui sa bo tu tiki, hei katumei na kan kei pun the. Paap hei ruina aniu ta titheina puanc guanglou. Mi paap hei nai tipi zaeng khou ruina Ravguangc tuang mikzuat khou hei tabui sw tha tiki, kandih ta sianglou the. Damcloumei puat guay hei siang khou keilou the. Adam ruc khou, kakiktat guay ruc khou kum ta aniu phauh khou hei paap kei tanglou the. Bumaengh theina aniu puanc guang the. Mbaanv pumc ni thei khit, thei khit, thei khit khitna ma thei ta kani the. Talanv khou ruina phutu khang, phuzang khang guang the. Paap lulung khou puanclou the, mbaanv pumc thei the. Paap baanc bang khou, paap rui control swna zaymei khou tei aniu tat khang heikumna puanc guanglou the. Seitaan ruina mi paap tuang nature ti khulai swna sinsw lana aniu ta bang the, piu the. Kumtimei thu Ravguangc ruina aniu ta zauclou pw ganv khou kalung puamc biu rap the. Kalung puamc ni puamc the. Ravguangc lungc puamc bun kailou rap nimei nac nunc swna, kiktat swna aniu hei lungc guang the. Ravguangc ta zauczih thau the. Ravkai ku dat ni mak khe, Bible pa dat ni mak khe. Bazar khou kai lana, nang ta meic kuam ti tat nimei Ravguangc nai twna sa the, kummei Ravguangc tiki tu tei suklou ni thau punina. Mei Ravguangc lam khou akhou sa bam riu thau punina. Paap khou bumaengh thei the, zeipumc rui kahawmei khou na tei tat the. Thay mak tuang, hamh mak tuang. Gaymei lun thay mak tuang, ramh mak tuang. Ki gaymei tei khang suang simei ti taanc nina ta kan thina. Bumaengh khou miktiat the. Zinghmei khou bam the. Aniu tuang condition the mi ha. Paapmei akhat tuang condition the. Zinghmei khou bam, kamik ni tiat, thei ni thei, Seitaan rui ni banglou, si rara the ni. Kadaeng duang tu khang kung rara pung di the. Kumtimei thu mbaanv pumc khou ni thei pat, ai rui taanv taanvmei, ai rui sa samei guay hei nina, gaymei khang suang simei biak thang e kumna, buna tat, Ravguangc rui ni kalung puamc lak kan, ni, sianglou puni lak kan. Gaanvmei ta, twmei thu gaymei ta, la ni mak khe. Gaeng makmei taanv khou lung gut the. Kailamei Christian di the, ringh bam nai the tiki, paap tuang nature hei aniu khou rui tanmei hei ni si, nai di na. Kumtina gaeng mak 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 khou lung gut ha hak thau thau na si. Mobile kabit thang thang. Paap rap e tw mak ge tiki thu, ramh gaeng makmei khou lung gut hakna kumna kaganv sw manna. La sam tei ai salou ta puni tu. Mi kahawmei puat hoi. Kahawmei tuang elements tw ruina aniu ta adih phou control sw bou bi kan khou. Physically aniu khou ngam makpui tuang nai ti sinina, kahawmei ti nai ti ti tu ni sw pun de. Sw pun de. Ang kha pu hei bike taw hing luna sam bak ruina accident swna kabaanc zat diang bau ti ni si. Hou hei cement twn sa da. Tailou bam tuang the, kalung du nuh mak khe na. Kummei tiki, katan ni kabiumei ti thina, kazak khou ram katuang lou na ni. Kasai, kasai, kasai na. Kai ranv khat khou taw but dungc guilou na mazai khou phey kiak khatna bamlou lana. Zor phay bam tuang. Zat zat sw dat nuh tu mak na, sin ni sin nuh tu mak na, kahu kudik. Khalou lana ni, bam changlinglou ngam lana, khou thauna zau, khou thauna zau, khou thauna zau. Kamei ti nimei liang tu, zauc lana, tii bam tuang. Kahawmei ti nai rau twmei tu, nuh ti mak si, kasat kasatna kazak khou tiamna ni, ta kan di na. Ravkai guang ku o tw di tu ni, paralyze sw mak kumna zip bam tuang di ta ramh khat si sw tu mak se. Twmei tu kahawmei tu, hei tu rui control sw ra bam khou, aniu physical tei sinna, katun ta tuang thina, ngam ti mak sinna, kasat kamanna sinna ni sw ta kani dina. Tiki gay pitun, sw ni pitun ni tu interest tei mak ra khou, desire samei pu hei mak ra bam khou, will power tei thei ra tina. Paralyze sw kumna liau bam tuang nina. Hei di the. Gaeng bam ba khou lung gutna kumna, kasat kamanna sina sw tat pi tuang. Kabah thaymei lungning tei taw thu, si gay thay pi chwn, conscience, mei si, mei gay samei tuang chwn hei, zing thina. Gaymei decision laa dat ngam mak khina. Ravguangc tuang ringhmei khou ruina, ntam tu the, kala daw bumaengh thei the samei tuang definition the a. Bumaengh tuang ringhmei, Ravguangc tuang ringhmei khou ruina ntam tu the. Kaniw lungning tei taw thu tan the. Mei kabi ti se thay dam mak khina. Gadha khubut kumna ni. Khwan tei sina kariau, kariau, kariau kau za ta. Sau tuang tei sina tuang ngat tu khang tei tuang gut twmei na. Ndi kei thina aniu lungning ha. Ntha bou la the, mphuam phamei taanv taanc the, kagam kaga the, amaan the, condemn swlou rap nimei nunc di the, laalou nuh makmei lungning, depraved mind phungc the, Rom 1 tuang 28 khou rui 32, pai tui tha. Gaymei khatna sini mak khe. Si ngam the. Kaniw lungning tei nrumhmei rui padik the. Tarou paengc khou, whitewash swlou tina, munpuang dungclou tina, how gay si, kalung thangc chau kai di thu, nrumhmei rui padik twmei di kum the. Ravguangc mikzuat khou, aniu khou hei, gaymei mak khe, mak khe. Laalou nuhmei mak khe. So as, ringh bam tiilou nuh ding e mei khang mo, tu pat dat nuh khang khat si mak khe na. Ravguangc mikzuat khou thu, whatever amount of sufferings, aniu khang bam sini na, aniu huatna na taanc bam sini na, hamei ti aniu ram thei hei sina thei bam sini na, Ravguangc rui na, heipu thu ryanra lang ding tiki, ringh bam tiilou tu di khou, tu nuh mak kina, kum nuh mak kina. The whole world is just death. Thei dutmei di the ni, middle ground nai dam mak kina. And there is no other way, ringh bam tii khang, other than aniu katuang zauzian paan rui kakhou lwmloumei hamh ringh bam zaeng baihmei khat si mak kina. Nkhuay ngam the. Meic guayna ha, Ravguangc khou kachumhmei khat si mak khe. Karana gulou datmei chaeng, gulou dat nuhpui tuang, kasiamh dat ngammei tuang capacity phungmei ganv khatna si guang mak kina. Including Mahatma Gandhi. Aniu khang suang gay liangmei. As a human being, akhat swna sai tui tha. Gaymei chwn phungc liang, meic ram khang gaymei talou ni liangmeipu kakhuay kakan mak ge na kandihmei guay rui na, thay bammeipu, the icon of ahimsa ni, non-violence sw bammeipu hei nganvna, karingh bam nai kho tui thei, Jisu khou lwmloumei hamh mak na kachaeng baihmei mak kina. Hei zaeng khou rui na, paap rui na aniu ta tabui swlou tipi zaeng khou rui na aniu hei theina puanc guang tuang cho, tabui zaeng khou rui ringh bam samei kage nai tuang cho twmei hei. Tau sa kei kamei simei guay hei aniu khou, whether you know it or not, akhou, nang khou nai ti khou rui the, pat ti khou rui the. Maansei hei di kam si the twmei kiu, aniu ta kanlou dat khang, kandih khou naimei guay hei tina kanlou nuh mak khe. Kasaek dum kg 30000 tina nuh mak khe ni. Aniu ta gulou dat kho tui thei, Ravguangc rui na kana mpouh kahak ta tiipatna, kamei kini guang lana, katuang, Superman kumna ni, tau pangdang, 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 dang lana kanlou tuang ram thina. He had to give his own life. Kamei thei lana katuang panty aniu khang tiilinmei hamh e tui ta. No other tarika ni, method baihmei mak kina. If God had another method that could be implemented, He is all wise, all knowing, He would have done it. Jisu rui Gethsemane pikuan khou khukswn kai lana, zei thu rui talan dui kai lana, Apu le, nuh e tui thei, mi hei laa kadailou o twna sa khou ta, if there was one other way he could do, kamei swn tuang khwan thina. Tiki, that was the only way. Cross khou theilynloumei hamhna baihmei khat si kazaeng bammei na. Theilynloumei kini, thei chui rih rihna guang akhat ram thei kumna katuang coffin khou mun puanglou padik lana kaidai tuang chaeng dai guay khou e mun dalouna, khui twn ti gari khou lou lana, kamaeng dan chuilou lana, meic guayna ruina, tabui cho kau lana ni, kata thuanpui tuang lat hei, honour swpui tuang thiak e sw lana, kau chin china thei nuh mak dai. Kingly royal death akhat. Thei bam sina, as kummei ram thei, ai ni, ai thei tini, ata ni kumlou ti gay ni ni, tini. Sw nuh makna swna. Even the kind of death, karam thei tei sinina, it has to be that way. It had to be that way. Kalam thu, paap samei hei that much gay mak khe na. Paap samei tuang puat hei ruina aniu ta sw kasiloumei hei reverse sw dat khou tui ta. Paap samei puat ruina aniu ti hei ti kam khang sw balatloumei hei tigay dat khou tui tha. That was the only way. Theimei ram thei sina, siliangmei ram thei sina, thei ti mak ge tha. Criminals nunc guay ta swluaimei tuang thiak. Phasi swmei the si daw kan thu ni. Capital punishment ni. Ti kan ni tei phasi sw ti ta. Phasi swmei sina, meic kai rule peyna nai tuang dina. Minute hei zu lungc khou thei nuh khang. Twmei thu theimei tuang process hei tingsaengna khangna bammei tui tha. Thaeng thau ra minute zu lungc khou mei katan padam thaeng ra. Riang thaeng bammei tu. Twmakna minute ruh daw padamna thei nuh makna ryanra bammei tui tha. Nuhmei na. Hei zaeng khou ruina theimei hei tina thei zaylou khang, ryanra khang saeng mak khang, phasi, meic si liangmei pu ta phasi sw nimei se, heikummei measures guay hei meic kai calculate swna sw puni na. Tiki, meic nunc kan khou cross khou thaengluaimei thu. Tii rai saeng liang, ryanra saeng liang, ryanra theimei ram thei lilik sina. Painful swmei ram thei thei khang. Kanganv tangmei ram ryanra khangna thei kaniw khang twna invent sw paymei tuang step, method tina crucify swmei ha, cross khou thaengluaimei ha. Mi tuang thiak khou tei kai theilou khang dina. Philippians book the kaliammei theme sw bammei ha. Chapter 3 hu khou chapter 2 nai tuang de. Khrista tuang lungning, Ravguangc sw bam khwanmei maansei, Ravguangc khang suang maansei sw kaimei hei kai hiau kai tuang di sina ni. We don't know how much, how many steps he had to take. Kakhan, niw, heikumna kakhan khou tui ta, to become a man ni. Maansei swmei khou ku sina bang sw dat khang di ta. Kaipouc sw bammei le bang sw bammei kak khou e, emotionally, mentally, physically adih gap nai cho twmei thay khou tui ta. You just have to be a servant for one day maybe. Kumba khou ruina bang khat swmei tuang ram ryanra, aniu bahap ta puni na. Aniu khatna si ra bammei pala dina bang swmei tuang feel sw towmei khat si mak kina. Bang sw dat khang di e. Hei khou thei dat pui kan khou e, thei lilik sina cross khou thei dat khang di e. Aniu thu cross khou thaengluaimei tuang culture khou lungcthau timei thu, timakmei thu kabah thaymei na. Taw ra bammei kumna, siliangmei ram thei. That's how he had to die. Paap hei ti kam si buaymei thay khou tui ta. Mel Gibson tuang The Passion of the Christ mei film tei zauc kaluai luai dan tuang the. Hei tuang film tei sina, he could not depict everything. Could not depict everything. Jisu rui khang kamei guay tei kamei depict sw tang ngammei hei na, sw tang ngammei hei na. Much more than that. Poubauhmei ruina khanglou tuang di na. Paap hei, hei di kam si e samei cross ta zauc pui kan khou. Poubauhmei cross khou ryanra khang kamei tei, akhou naimei simei hei reverse sw dat nuh khang. Lagatlana gaymei laa dat lin nuh khang sw tuang the. Mei tei ramhmei tei baihmei thiak mak pu zaeng khou rui sw tuang the na. Paap rui maansei ta tabui khou tikeylou bo twmei thay khou tui thu cross tei hei zauc ni the. Ai bam nimei twn Poubauhmei bam lin tuang the. Cross khou kamei thaeng bammei tei ai ta, ata thaeng ni tuang thina. Kamei rui na ai swluilou pun the, tu swn ta kaplat dina. That is grace. Amazing grace. Ni, He took my place. Dini lu ta. Aniu phaan linlou tina. Ai kahak bam nimei twn tina. Ni, ti khou rui the. Hei zaeng khou rui na, maansei ta, maansei khang, aniu khang kage naimei hei. Mi condition hei tabui rui ti kalailou dat ni tha, tui di thu, John 3, kadai swna 16, 15 le 7, 16, 15 le 16. Pa khat tu za khou ni. Tau sa bammei condition hei ti kalai khou tui di thu, John 3:16, oh, John 3:15 and 16. Aniu khung ruhna khat phau ni za. The, khung ruhna khat phau the. Kumlana 10 minutes rest nai dat puni, kum ti za class khou dat puni. Da khou ni, da khou. Question ni nai ti thu than du de. Question mak khe di thu, ai thu kumna ning thu ning rey bam tuang the. Question mak khe ti kumna discussion nuh nuhmei kasaek swlou tha. Sa ni la kuan da teng teng ni ning bam tuang the. Session khatna na si ring bam pri ra nimei ha. Ai rui propose swna church khou tara bam thu, hapta khat daw ring bam tuang Bible class subject baihmei sw mak nga, heina la rap rap khou tei ni. Propose sw bam tuang the, zaeng nei thum daw daw thu kum sw piluan ni nai the. Ki aniu session khatna bi zaeng rui mpeyna dum duilou ngam the, dum duilou ngam sinina, ra tuan pang ni nai mamei tu pan the. Kummei ki, John 3 verses 15 and 16. Oh, 16. Kakham rui khou da. Verse 9 khou tei pakai kham rui khou da ni. Nicodemus rui Jisu khou sa the, "How can these things be?" Tau niu than bammei question ha. Paap rui na ata kiu hei di kam sw kasilou the, tui tha. Ai puan than dana meic than sw dat nimei khang khou thu kumna sw dat khang tha. Tabui thiak khou pat dat khang tha hei the. Nicodemus rui than bammei ni basically that same question ni. Kumna nuh nina cho hei khou. Jisu rui kakhou sa e. Nang Israelmei uza khat swna, nang mi hei kabah thay mak nga cho? Kachang kaling a ai rui na khou sa tuang e, aniu thu aniu rui thaymei lam sa tuang de. Aniu rui how kanmei lam tei sakhi sw tuang de, kum tiki aniu tuang sakhi nangniw thu la mak ge. Verse 12, kandih khou pat bam nimei lam salou tiki nangniw thu lwm a. Tiki tingkauh thangc pat bam nimei lam sa di thu akumna lwm nina cho. Verse 13 khou rui. Tau Nicodemus rui than kanmei, aniu rui than bammei, hei ti sina paap rui swlou kanmei khou rui na ata hei, tii kalailou dat khang, tii kathanlou dat khang kiu akumna, how can it be? Twna than e ti thu. Poubauhmei rui samei hei, no one has ascended into heaven except who descended from heaven. Tingkauh thangc rui kaimei Jisu tei hamh makna, ganv khatna si tingkauh thangc ku lana, o, kumna sw ti nuh ni pi zai twmei salou khang khan si thay tuang thina. Maansei na ti hei paap rui ti kam sw kasiloumei ti, tigay da kho, tiring da kho tui tha. Tingkauh thangc rui kaimei, meic nac mpouh, Ravguangc, Jisu kamei na tw rui na. The Son of Man, kamei na hei the. Tazik ram khou verse 14, Mousi rui na nrui ta, nrui maengc kasiamhlouna, nrui chaulou tina kabiu bammei guay tei, nrui maengc ti zauc tho, kummei ti nangniw gay puni twna sa tina. Zay thau kamei ti kumna, meic nac mpouh ta ni cross khou thaeng thau pan the. Paap zaeng khou rui na thei bammei ti hei tiring da kho, tui ti paap zaeng khou rui cross khou thei pu ti zauc nin thina. Nrui chaulou tina, nrui khay khou rui puamna suna kalang a bammei pu hei gay da kho ti nrui ti zauc nin thina. Doctor nunc guay tuang kathai khou cross maengc nai lana nrui kagiatlou ra bam tini. Bible khou rui patmei ti ta hei healing tuang tigaymei tuang kabangbi, katuang logo tu, doctor nunc tuang logo tei hei Bible khou rui pat tuang the. Bible khou rui patmei padik nai tuang the. Bible ta lazi bam gay tin de. La sa bam ta sin nature tw rui duam bin dina. Kum tuang ding e twmei tei accept sw ni mak tuang. Kum khou rui the. Hei zaeng khou ruina, paap rui sw kasilouna theina bammei khou ruina aniu ring da kho tw ti, mi paap zaeng khang ki ruina cross khou thei kanmeipu tei zauc khang tina. Ata zauclo, nangniw ringlo, ta ra, ta ra la la. Aniu theimeipu tei zauc lana ringhmei laatow khang the. Mousi ruina tazikramv khou nrui maengc daanc thau kamei tei kumcna, meic nac mpouh ta ni thaengc thau puni, kum puku thau puni, kakhou lwmmei kamei tei rui ringcsuangmei panty laa puni. Verse 15 dat the, verse 16. Kalam thu Ravguangc rui mbaanv ta hei di kamzian pi zaeng khou rui kanac mpouh akhatnamei ta tiilou the. Pastor Thomas bammei church zanc ti kummei a, CBCD. Community Bible Church Delhi, CBCD. Theikum dai, Pastor, Oja Joy John Gangmei ta. Theikum, Covid tang. Thu kum e, ni? Autumn, okay, okay. Hei tei aniu tuang za the. Kamei ruina John 3:16 pai tui tei, For God so loved the world na pa tuang de tini. Za nunc khou tu sa dou khou lak khe. Aniu khou tu kum sa rap tuang themei ha. So twna samei la ha. So twna khan ti how much twmei lui ni. This much. Khan tang ngam plak khe. Ai khan bam si khan tang ngam plak khe, Ravguangc ramzian hei dai liang e. Balei rui sa tang thui mak ge. Tingpu kandih, lou channa mei tuang lak hei hi thip ngam, muk swna hina, duipui guay hi thip ngam sinina. Hi ntang thei ngam tuang the Ravguangc ramzian lamei sa mak kha. So, sa bam kazi si pla re ke, Bible translation khou guna zauc tiki, so twmei la kang he. It's the manner in what he has loved us. How has God loved us? By giving his own son. Kanac mpouh khatnamei ta. Dai hak pi ramzian thu ti de, tiki, mei Greek la kang ha. Mei verse e pa hei de, heikumna pa tuang e na sana. Ai sa katup ra ra bammei tuang lat bam khat nai, ni chu bam khang ni the YouTube ra. John 3:16 pa kang, For God so loved the world na pa khang ram khai kaling tho. For God so loved the world, lou lana. Mei muang kagauhna nrui thau tuang di ti tu. Gari dungcsi khou guak ti kum de ni. Tau si guak bam nrui bam pra mei kaliam ma lung gay e. Tamenglong khou school ku tuang, class 7, Model Village Junior High School. Tau thu, khat di the, secondary the ni. Hou ti ai class 7 ku tuang thina. Khungsang khou ruina Tamenglong bus tungcna ngang rap, seat makna kaliam e ding rian. Khungcrau miwmei khat, thei thang back pocket, kagum mak za ta tuangcna ding khou ti laalou kumna ding bam za tina. Athei khou bammeipu ruina bun parap si. Khungsang khou rui nap tu padi kaklouna ngamei sw ni. Athei khou bammeipu rui bun parap twmei thu abou khou rui kaimei hei. Thang khou kai padiklou rap tuang tina. Nu tha. Pat pan tha. Tu gulou kameipu hei dui. Ni tuak tuangmei sin pat da ra tuang the. Sani pi tuang di the. Khou kai padiklou ram tu luak patna sw bam da khang ni nuh ma. Upai mak khe la. Tim gut khe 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 na panty tim lam gut thau tina. Luan kai thau ram tu upai mak khe na. Num kaina kuat patmei ti upai mak khe na. Kamei di kum swlou da ra khou tu, ai ni khang da ngam mak khe ni si. Ahu khou bammei khou pat da ra ai ni. Kanu kuan khou kai di ti si tuang tu. As, hei nung tu, sarin patlou tuang the. Sarin patlou tuang the. John 3:16 pamei ho. For God so loved the world tw lana. Tu thau tuang di the. Kalam kiu thu, kamei rui zian e sa bammei tuang object, the world. Mbaanv kandih samei ha. Ravguangc khang thu namsimei, guak patloumei kummei, phuam phamei, dustbin dina. Paap tuang gay makmei simei, hei zumei guaylou kaduailoumei tuang. System di thina. Bible khou kadai swna Greek New Testament Bible khou hei, the world, cosmos ta samei is not the earth as that we live on. Ni hammei, mbaanv tuang system de. Tumei leng gaymei, lungc kariu zi ting gaymei, zam gaymei sw ra bo, tumei zam tumei sw ra bo. Ni, world system, thinking pattern, sw bammei corrupt swmei, hei zumei, gaymei, kazauh makmei tuang mbaanv kandih Seitaan rui kaning swna, simei invent after invent sw lana, tii talou bammei, palatmei puat Ravguangc rui howlou pa kan khou, nguak ni rapmei tuang, rui ni rapmei tuang puat dina. Ravguangc rui, I love you, sa bammei ha. Ai kiuna sa ra tina si. Gaanvpu rui na twna pui ta, I love you, samei hei. Nang twna gay e, nang khou ai akhang attractive swmei tuang ravsic khat nai sam zang rui, I love you, sa tuang dina ni. Twna pui ta, I love you, samei hei. As, nang khou ravsic ni khat se ma. Nang mik thu si rui dui bung. Kum, ni. Nang zauc luang tei guay tuam zauc kum. Kummei hamh ding e. Ni. Nang tuang complexion gay e, nang mik kei kummei gay e. Ramh khat lam khou tu maybe attractive swmei tuang ai la nimei kahawmei, ata draw sw bammei tuang, capture sw bammei tuang khat naimei zaeng khou rui, I love you, sa tuang dina. Twna pui rui ni gaanvpu ta, I love you, sa dat nimei nina, hei kiu dina. There is something that I desire about you, that I like about you, that I want from you, I want to have you, sa tuang dina. Ni. Ravguangc rui samei thu, ramh gaymei naina ramh thina. Nrumhna, patlat si seina, karang lana, laa thaulou pa kan khou nguak ramh nimei puat ta tei. Heikummei tei tei, Ravguangc rui, I love you, sa tuang the. Kum ti pi zaeng khou ruina, ai hei gay si bam tina, khat bam tina, Poubauhmei ruina, ata laalou pi la ramh the. Atei hei Ravguangc ruina kana pou khangna laa thau pi nungc ta. Ai thiam bam kan khou, dungcna guangc thayna na ni, liau zinza zana bam kan khou. Apu ruina Nagaland thang, NNC guay ruina surrender swloumei tamei tei khwan ta kan tuang home guard swna. Apui ruina lau tat mak nuh mak khe na, ata galou duna lau tat tuang. Apou ai kalun how mak khe thei rey kan thina. Apou ruina ata lana bam duang bam khang thina. Rey khou thu thing rui kasiamhloumei laengsang, laengsang na gay ding cho. Laengsang rui duan kaninglou rap guangc tuan pat mak khang. Kamei rui laeng khou zep ramna thing ngun khat baenglouna ni. Zauna bam tuang ta. Ai hei balou pan the, kasilou pan the, mei duan kaningloumei lungc khou a. Arana baloumei tei kakam lana, thut lana, tabui sw lana, kasiloumei khou tei kandih tuang floor ti do, hei kan ta ni, cement swlou za ram khe na. Kasiloumei tei bi nuai pat lana, swloumei hei. Chap chana kumna, neih rin sw zing bammei tei apui lau kum tana guang dara, sim huanna, go, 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 bam ban thina ai ha. Apui rui ata laa thau nimei ha. Tei suk pat ni hak hakna laa thau ba za thina. Puan thau ta nimei ha. Neih rin ata kumna lou zing bammei khang tu rui ni ngam makmei le thu kazauh the ki ni. Puan thau e kapam khou puan phuay phuay da ngam mak khe na. Duilou reymei di nuh mak khe na. Kapna khou hei, laengsang daeng khou dungc kuayna, kalung khat lana, thutlou ngam lana, bammei khou hei, meicpui guang rap timei thu. Kapna, la sa thaymei di ki thu. Bammei khou tei, dui la rey lana, dui puang guang lana, dui kuak khou la thau lana, dui khiu lana, ata hei, puan thau khang dina. God had to do the same thing for me when He accepted me as His son. Kalam thu kala tau sa kamei paap, samei gay makmei tei rui na tei sw kasi nuhmei kam sw kasilou tang tuang tina. Tau paruatlou nuhmei kam tau paruatlou tuang tina. Mei kuam ta kandiu khang. Mei kuam ta ba khang, mei kuam ta biu ra be hei pu tho twna sa kandiu khang. Seitaan tuang ata sinsw guang kamei thu ni. Pastor ganv khat rui Sunday lou thuan khou, ravkai tat khang, pari chamdan chui haklouna, gari thau kai tuang the. Gari thau kai tiki, alau ganv thumh rui na, sparrow, kakui kathumh. Ang kha khou case khou di dau namei khou zaylou lana, kazit lana, dap lana, sw ta bam zai. chaengdaeng khou ta zauclouna kamei hei gari thau tuan khat tu kai the tiki, ting lana hei nunc kiu kai mak san khwan lana, katuang windshield lan kai lana, What are you doing with the birds? Kum timei thu sinthau ra, ruai lian mak khina, ruai saenglang khina. They don't give us pleasure anymore. Kum tina sei hei kumna kahiu riau tuang ni, tabui tuang ni, kumna palup palup lana thei kan e tui the. Miuna khang gilou ra khang ni di the. Na sin tat bam tuang de, twna sa tina. Pastor rui na, ai liu puni, twna sa tina. Azu tinina cho, hei ganv thum tw rui ni, $500 tii puni twna sa tina. $500, 82 into 500, zu pun tha, angka thaymei guay. Ei 540 ni, 45,000 sa ru khou na. 45,000 rupees. Sparrow laulouna kara pei kei kanmei kathumh khang ta ni, $45,000 tii puni sa ta, hei ganv laulouna guay kiu angak thina. Why do you want to buy this? Mlou bam ti si thei kanimei di thi ke. Kara pei di thu ni, kadui dui dat tan the. Ki phay pungu dollar laa taw ti hei kiu di thina, tini lang lang ra ma ni, laa tho twna. Pastor na $500 tina hei liu guang thina. Church khou guang ra, kamei pari ra nimei ganv guang khou, o, pulpit sw puan ta kan di ni, pulpit khou guangna dungclou ra. Church member guay hei sei hei, tingkana kau, sparrow kau pastor pulpit khou pung guang ra, matui sw puan swna curious swna king bam gaymei za thina. Pari ra the. Ai sei hei, church guang khang gari thau kaimei ganv khou, three boys in the neighborhood were playing with this. Kaniw dap lana, kahiu riau lana. So, the birds were feeling so tortured under the case. Ai $500 tina liu guang tuang the twlou tina ni. Church member guay khou ni kamik rak dai nganv pat thina. $500 for these poor little birds? Why? Pastor explains sw the. We were just like them. Seitaan rui na aniu ti hei kakau khou nimlou lana, kaniw rui sinsw ni pi thiak guay khou piu lana, kahiu riau ni pi ni riau, kasw kang riambaulou ni pi nei riambaulou, katan riambaulou ni pi nei riambaulou, kamuang phit ha ni pi nei phit halou, phit ha lana tuzi mak tuzi pi puat si kanunc kailouna namphu namphu ti tu lana, rai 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 nganv sat. Kham pa khou aniu ta miuna khang giloumei ti kumna, meic kuang khou tikeilou khang. This is exactly what the devil has been doing to our souls. Aniu bumaeng ti hei Seitaan rui meic kahak kei sw bam tuang the. Dollar aruh tii ne na sa tini, mei nganv guay tei suai mak tii pun de, tiki I intentionally paid for it $500. Tiki aniu bumaeng ta gulou dat khang thu, not $500 biumei ram e. Poubauhmei Jisu kaina theilou khang the. Hei zaeng khou rui na, mi kumcna bammei khou rui na, Seitaan rui swmlouna, aniu ta paap hei rui na khulai swna, hei di kam khang rayna piuna sw kasi nganv sat meic kuam talou nimei khou, tikeilou rap tu nimei khou rui na, Poubauhmei Jisu rui na aniu ti thuak patlou tuang the, kanlou tuang the. Paap tuang baanc bang khou rui aniu ta rilou tuang the. Ntaw thu aniu ning swna tat nuh the. Pastor pari ra lana, chaengmun daeng khou pat lana, window khou nruai tuang case tei laalou ra, chiu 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 sam ta kan tina taw thu, they got their freedom. Aniu ta ni, Poubauhmei Jisu Khrista kamei kahak rui kapanty tii patlouna, $500 ram e, his own life blood tii patlouna aniu ta kanlou tuang the, thuaklou tuang the. Ringhmei lamei, kakhou lwmloumei, paan khou aniu la nimei, somebody had to pay the price that much. Because this sin, aniu ta swluailoumei, sw kasilou bammei tuang paap hei is hei di kam khang si thina, hei di kam khang gay mak kina. Kum pi zaeng khou rui na, ringh bam hei kage nai tuang the. This is why we need salvation. Mi ni pangu dawna nai ni. Kummei ti thu, aniu ta meic kumhmei ringh bam kiu la nimei hei, aniu khang swna thu, siuna na twna sa ra khou, the message of grace, zauzian tuang gaychamv kiu thu lwmlou tho twmei na the. Ki kala taw Christian san tuang pari khou sa kamei kumna lwmlou tho sa bammei, what does it mean? What does it mean? Ramlou thu sa bam ke ba. Minute 5 lungc khou aniu raluai kai nuh e tha ni. Bible khou lwmmei twna sa bammei hei kazat gayna nai e. Now swnuhmei nai the. Huayneylou rap tu tei gay pun de Rebecca ni za ta. Khat thang rui na Delhi thang rui phone sw guangna kalumlou o sa bammei twna pui hei Rebecca ta the. Pastor rui kalumlou rap pui tei gay rap pun de na phone khou si kalumlou thu twna. Twlana e tei pastor rui phone khou kalumlou tina. This is one kind of faith ni, one kind of faith. Lwmmei khat the. Confidence naimei. Kumlou rap tei suai mak gay pun de twmei hei. Lwm gaymei twn sa pun de, lwmmei tw ni sa nuh e ke, than di tiang sa tei lwm gay kum puni the twmei lwm gaymei. Sei kum thu, atuang exam hei, hei ni hei suilou kan tuang thina, result hei ai top number one guang rap pun the twna. Lwm bammei, lwm gay bammei, confidence naimei ni. This is one thing. Kum e tiki, ringh bam khang ai lwmmei twna sa bam thu tabui cho tw tha. Poubauhmei Jisu rui na aphaan theic lilou thina. Atuang panty gay makmei hei kamei cross khou lana theic ta kan thina. Katuang ringhmei panty kiu ai dat lil, ai la dat lil lana. Akhiakna. Kamei rui samei bangc khou kathei layna, kathei lay zuanna, kamei lana kabiak liangna, ai lung khang atuang lungding la the twmei hei. Hei ta tei lwmmei twna sa khang the. It involves not just memorizing or accepting the information to be true. Seitaan le Christian san kanei tuang khinamei hei tabui twn cho tw tha. Kamei hei Ravguangc nac pou e samei tuang information hei sum the samei Seitaan ni accept sw na. Ni. Jisu theymei tei, paap zaeng khang rui thei tuang the. Mi khou tei lwmlouloumei guay thu ringcsuangmei laa tow pun the twmei information guay hei sum ding the, nuh e, I accept it to be true twmei hei. Seitaan ni nuh na, that's not faith. It's just agreeing with the information, with the facts. Ni, sum ding e, twna laalou pui lana dina. Mei tuang level khou tei aniu bam lana, aniu ni lwm the twna kakhan tanna si. Ki lwmmei twna sa bam thu tabui cho tw tei, because this information, sorry, this information, these pieces of information are correct, true. Mi guay hei sum pui zaeng khou rui. What do I need to do? I decided to follow him. Mei ti the faith sa bam hei. Your decision to follow Jesus no matter what. Lwmmei tw, ai Jisu khou lwmlou the twna sa bammei tabui ta tei sa tuang cho tw tha. Kamei hei Ravguangc nac pui zaeng khou rui, kamei theicloumei tei aphaan pui zaeng khou rui, ai thu bammei swna mei kuam tat nina bammei akhat sw pui zaeng khou rui, tiki tau thu ai kathei lay khang alung ding the, twmei tei hei lwmmei twna sa tuang the. Ai Jisu khou lwmlou the samei kaba tabui cho tw tei, Jisu thei lay khang alungning dinglou the, ai kathei layna tat bam the. Mei tei hei lwmmei twna sa tuang the na. Meic rammei laa khou sa tei allegiance. Greekmei laa khou lwmmei, lwmmei twna sa bammei pistis tw the. Mei lakaeng hei kaladau sa bammei, nowmei khang kalumlou rap tei suai mak gay pun de tw bammei confidence khang ni, lwm gaymei khang ni sinsw e. Kumna ta mei lakaeng hei biak liangmei kathei lay khang lungning dingna tat bammei. Rihpi Hitler thei maansei ching ching lak lak rui na kaniw khang si tini gay tini theiclou nina bam sina kathei lay rap ni de twna tat bammei tuang allegiance tu, loyalty tu, kakhang tiimei tei relationship tabui bui bam se ai thu kakhang di the twmei tuang decision tiimei tei. Kakhou lwm mei guangc khou tei kamei lwmlouna, mei rihpi khou tei kakhou kamei nganglouna tat bam tuang thina, kapanty guay nsinlouna tat bam tuang thina. Hei zaeng khou rui lwmmei twna samei aniu panty hei Poubauhmei tuang panty lana nkhiakna na kakhou nsinlou lana kathei lay khang alung dingna tatmei tei hei lwmmei twna sa tuang the. Aniu lungding, lungning dingna tat bammei rana the explain sw thay mak rui. Confuse kalou lan tei pan, tabui si chuni sa bammei la bam hei twna aniu sw ra ra bam tuang the. Hei zaeng khou rui na aniu Poubauhmei lam khou bahap ta, aniu panty lam khou bahap ta tw pat rap pui nung, paap rui na ata di kam sw kasilou thi cho twmei hei. Boyfriend ganv khat rui na nang ta sw kasi racloulouna dam swlouna ta kanmei ramsi hei. Paap rui na kaliammei ta sw kam tuang the. Ata sw kasilou duna, ganlouna tan mak khe kamei thu, mei kuam khou kathang keylou du khang tu tuang the. Sw bammei, gay makmei tei hei, ai break up sw lana tau thu, Jisu lana, ata I love you twna sa lana theicloumei pu kakhang. kathei lay khang alung ding dingna tat ni the. Tingmik pum tuang panty khou mi hei kathei lay khang aniu tuang decision, aniu tuang lungding hei dingna tatmei panty hei lwmmei panty sa khang the, sa tuang the. Kaganv hei kai bam the, ruhna khat. Heikum bi zaeng khou rui mi dak khou luailoumei sw di khou, mata khat pi bum kai the, aniu huayney khou. Lwmlou bammei rana the, Jisu.